Ai si Pangulu ima ai na martua di tubuh yo bopu. Leleng mahamu Mangulu penggeng saur matua sai di hadiang yang kabahopu. Hei, matutu. Jadi for Julio here we standing side by your mother-in-law. So here this party go to team. One for your team, one for your wife team. Seems like team building. To do this party become successful. Then one thing, all inviting here, all member, all family come to pray for you, for blessing from God. What is the blessing? Long life, happiness in your family. So, first thing, I will say congratulations to you because your family become one our member in our Batak ethnic. If you want to join the culture of Batak, you have to learn how to talk with Bahasa Batak. I hope for the next, you have to learn about how to talk in Bahasa Batak. But now, I want to ask you something. Do you enjoy this party? Thank you. You have to enjoy this party because all member and family come to enjoy singing together and dancing together for your happiness. So, for the next, if we meet again, you can speak Bahasa with me, asking your wife to teach you about our culture. And one more thing, in our tradition of Batak ethnic, since baby born until the all die, always make celebration. Small celebration and big celebration. Okay? So, God bless you all and we pray for you. Jadi, tuho ibeberekku. Jongjok koinong. Ay ko raho. Doh ne ya. Jadi, dison hamit tulangmu di bagasa las niroha doh tangiang tuamat tadi bata naing pasahaton ulos tuho on managabe ulos herbang pasahaton nami tuho lapatanna asa mangerbang tangan ni Jehovah mamasu-masu hamu. Matutu. Jala om managabe ulos na hapal. Asa lam hapal maholong di hamuna dua. Asa dapat masuk ondidok dina tua-tua. Masih minaminan solap pak negaul. Masih tukul-tukulam mahamu. Sosuha di rupiah. Gabe raja nami. Jala om mamuse nagabe ulos nagajang. Gajang mabarita gabe. Gajang mabarita horas beyonami sian hamuna dua. Matutu raja nami. Jala omma nagabe ulos si godang rabu. Asa marpino parmahamu. Tubuhan anak tubuh boru. Tubuhan lak tubuh sikoru. Didolok ni perbatua. Tubuhan anak mahamu tubuh boru. Dongamuna me sari matua. Hei matutu. Imatang yang nami tuhamu atom. Nung ngarobe hami napasahat to perbuani holong marhite ulus las marohamuna sebelum saleleng dang hu pasorope soti pakatenon. I want to tell you something, Julio. In present, all the people here bring some present. This is ulos. Some people bring some ulos. Some people bring some money.
Tupac. So this is a party is we go together, we do together, and happiness together. Atari masih ronan atong sahat-sahat ni Solo, sahat matubutian. Nunga sahat beulot tadi bagasa daron. Luhut maita leleng mangulu jalasahat matubang gabi. Matutu. Ala adong do nang tasepakati amang boru. Taringok si patupauta diulaun si songonon asa hupasatami majo parjolo. Dia mang bendahara di pasah majo. Pasah tamu memang. Mula de matuto di pungata di bagasa sadarion. Nungasa behita tulang ima hula-hula raja to kasihite si raja uluan mardopak nalau malian ulus di bagasa tikiot. Di penganten dapola gajang dohonoko anak kuboto bahasam. Good luck married day, okay? Successful. Oke, holanido si dohonoku alauti do kamus dia udah. Mau lihat matulang, gabe jala horas ma, successful ma gabe jala horas. Mau lihat. Jadi di hoa bang, doh di hoa kakak berengom muda bahasa Inggris ni nyon hula-hula tahun. Keringat jagung gimana? Dak ko boto bisa dia keringat tu merkaluaran. Nang songoni nak kaning kakakku abang tusogo-sogo nyari marsi parroa marsi beta kita dipungan ni togasihite da bapak abang da kakakku da mangaliat tiki hitamang ay memang dak pola ikon nama negora ay berpariban do hita bode hita marsi patorangan Gabe raja nami. oh lihat ya pak Si horas ma raja nami. di balik ni museng sian bendahara au songo pinatuban ni punguata na somal cat togasihite adong do songon idok ni si tua-tua. Si titik masih gopa golang-golang pangarahut nak. Tu susah dia beanon nata papungu anggara dasar nia satu gasi hide boru bere ibe bere las marohani akaku abaku nang songoni keluarga. Matutu. Mau lihat raja nami. Tong lam di pasu-pasu tuha kamu. Nang di perdagingan terlumubi nang di partodia. Matutu. Atau nami mahata nama tua. Asa dapok mahamu tujolon hariaon. Sisa ada pakiriman, sisa ada parwahan. Nang tu dia pehamu mangalaka. Terlumubi nama ngiring-ngiring kapopo. Ada luka tugu-tugu lobu. Ada rati tugu lobu. Pengkeng sarma tua maho mamang baruku. Dok na baruku na berju. Satu barnini. Satu nama. Matutu. Jadi imahatan nami. Jadi song-songoni di bebere nami. Ya, sungguh sukacita luar biasa. Yang tidak diduga-duga. Seharusnya pihak parana yang banyak undangannya. Tapi jadi pihak parburu yang banyak undangannya. Ya, luar biasa. Parsoran ini bapak sama mama ikuti terus. Jangan kurangin. Malah engkau tambahkan itu lagi. Supaya nampak buahnya. Ya. Alana dakana Si raja uluan. Raja nami raja bulun taruli duhami dia kahata pasuan. Tarlumubi memarhide-hide tang yang muna pita-pita muna tua mata na martua de bata. Dang tuk tarotok ngami raja nami pangidon nami tuha muna hula-hula nami raja isihite si raja uluan. Molo tungpe dung sidung raja inon pasahato parbeni holong marhite-hite ulos serbangi. Los disi hamu raja nami hujalok kami gabe jala horat maraja nami dohono masong opat dohan ni nama tua dan sudah purun asa sakot gabe palia dan sudah maradopok kamu na hula-hula nami raja isihite si raja uluan nakpe si benon ni tangan naso sadia songoni maraja nami raja bolot. Oleh temangun.